Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík March 2022, Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Jari asé Raciyaye Yukrenor lorai. Israilor hefazoti fouj ókkolor gulit morat asé Palestinor manúic. Saudi Arabor hókumote 101 zonor moutor sazar uore tonkid goijjé UN e. Hóboror tofsil. Soledde Raciya ar Yukrenor mazé lorai loi Raciyar uggwá cenelor membare nizor cenelot Raciyaye Yukrenot hámla ókkol sola de yían deháiye. Raciyar hefazoti fouj ókkole Yukrenor Mariupol cóorot kobza goríyore rajdháni Kivot asmani hámla ókkol solaiyore sair zon maincór mout óiye hoi Yukrenor hókumotor uzire zanaiyé. Hókumotor uziror hotá mozin Raciyar fouj ókkole Kivor airportor dháke Dniprot hámla ókkol solaiyé, zere hálot saiyóre 36 gondálla manúic ókkolore górottú nonilibólla elan goijjé. Duni decór mazé maramari rukibólla uzir ókkole miting ókkol gorér, zere United Kingdom e noiya gorí aró 350 pabondi jari goijjé hoi midiya riportot hoiyé. Yukrenor President Volodymyr Zelenskyye nizor decór hálot saiyóre no fly zone dibolla Canadar parliamentot video callot aroz gorér, zere NATOr member ókkole no fly zone dibolla inkar goijjé. Raciyar hefazoti fouj ókkole goltir sáte NATOr member dec ókkolot hámla solaile dhoóñr lorai ókkol cúru óibo, zere Raciyar hálot bicí hóraf óibo hoi NATOr uzir Jens Stoltenberg e Brusselsot midiyare zanaiyé. Yukren ar Raciyar mazé lorai loi Canadar Prime Minister Justin Trudeau Yukrenor President Zelenskyr tarif goijjé, zere Trudeaur boyan mozin Zelenskyye nizor decóre ducmonottú basaibólla bicí duk gorér hoi Canadar parliamentot zahir goijjé. Yukrenot Raciyar hefazoti fouj ókkolor hámla live newsot deháiyore cenel híbar member Marina Ovsyannikova re giriftar goijjé hoi Raciyar hókumote zanaiyé. Gelde 24 tarík lóti Raciyar fouj ókkole Yukrenot hámla cúru goríbar baade Raciyar President Vladimir Putine noiya kanun jari goijjíl, zere decór honó cenele hókumotor hílaf hotá ar Yukrenor hámla ókkol dehái nofaribó hoi hókumote elan goijjé. Raciyar hefazoti fouj ókkole Yukrenor rajdháni Kivot hámla ókkol goríyore Fox Newsor cameraman Perry Zakarziewskir mout óiye hoi zanaiyé, zere journalist ókkol nizor janor hótara nobáfiyore hóbor ókkol foóñsar hoi Fox News midiyaye deháiye. Canadar hókumote Raciyar lorai nozorot rakíyore 15 zon Raciyar uzir ókkolor uore sanction yani pabondi jari goijjé, zere hókumotor statement mozin manúic híine Raciyare sáat der hoi hoiyé. Israilor hefazoti manúic ókkole West Bankor dháke zere barbar bina kusuri loi Palestinor am manúic ókkolore mari fela, here Israili militariye tin zon maincóre guli mari mari felaiye hoi zana zar. Israili fouj ókkole hámla híba Nablus cóorot cómbare goijjíl, zere 17 bosóror uggwá juan fua Nadir Rayyan ar aró dui zonore guli mari mari felaiye hoi midiya riportot dehá zar. Maher ókkolor riport mozin Israilor hefazoti fouj ókkole Palestinor dhoóñr refugee campot barbar hámla ókkol gore, zere Palestinor manúic ókkolore bec zulum ar guli mari mari fela hoi deháiye. East Jerusalem ar West Bankor dháke Palestinor zaga ókkol Israili fouj ókkole kobza goijjíl, zere 475,000 Israilor am manúic ókkol bina kanuni táker hoi international communityye nizor riportot likké. Palestinor hókumote mamla yián cómbare óiye hoi midiyare zanaiyé, zere Popular Front for the Liberation of Palestine, PFLP r statement mozin, Israilottú bina kusuri loi manúic maijjé de yíanor hóraf anjam óibo hoi zahér gorér. Hamasor dhaiyór mocuwarar uzir Abdul Latif Al Kanouye nizor boyanot Folostinor aam manúic ókkolóre sobor goríbolla hoór, zere hítarar dhaáiye nizor ducmon Israilor fúañti mukabala goríbolla ham ókkol gorér hoói zanaiyé. Human Rights or uzir Michelle Bachelet e conibare nizor boyanot Saudi Arabor mootor kanun ókkollói hotá hoiyé, zere híbar statement mozin Saudi Arabe thík gorí tahakik ókkol nogoríyoré manúic ókkolóre mootor sáza diyé hoói zanaiyé. Gelde 2 din age Saudi Arabor hókumote 81 zon manúic ókkolóre mootor sáza diyé, zere manúic híinor uore dhoilla bodhoilla elzam ókkol accíl hoói Saudi officials ókkole hoiyé. Saudi Arabe 81 zonoré mootor sáza diyé dé here 41 zon Cíyar dhaáiyor manúic ó accíl, ziíne 2012 salot Saudi Arabor noiya badcá aníbolla mukálif manúic ókkollói hórtal goijjíl hoói Human Rights or uzir Bachelet e midiyare buzáiye. Saudi Arabe 81 zon maincóre mootor sáza diyé dé here solodde Yamanor mazé larái loi taalukat ókkol táit fare hoói Michelle e zanaiyé. UN Human Rights or maher ókkolór statement mozin Saudi Arabe 81 zonoré mootor sáza diyé dé here bec manúic ókkole dhoóñr kusúri nógoré hoói dahá zar, zere Saudi Arabor mootor kanun ókkol hom hora goríbolla UN e Saudi Arabore aroz gorér. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dhákottú asé dé bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkoloreyó follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.